Dari mana sih pagi-pagi? Dari rumahnya si Dede. Sebenarnya si Babe mau bilangin si Dede biar ngejauhin anak kita si Narji. Terusan udah. Ya, begitu lihat rumahnya jadi nggak tega. Ternyata si Dede itu orang baik. Gue jadi bingung. Kenapa tuh isi kado berubah jadi ular ya? Cang, ular lu, ular, ular lu, ular. Ah, ngagetin gua aja lu ah. Cang, kenapa sih? Kelihatannya lagi galau gitu dah. Gimana gua nggak galau, Dek? Gua kan ngasih kado sama Teh Santi. Tuh kado isinya berubah jadi ular. Duh, serem amat, Cang. Nah itu dia yang gue pikirin. Padahal gue ngasihnya tuh isinya bolu. Ngapain berubah jadi ular? Yaudah, Cang. Cang minta maaf aja. Ya, minta maaf gimana? Orang dia makin marah sama gue. Minta maafnya setelah Teh Santi nggak emosi. Gimana? Juga sih, Dek. Nah, gue omongin deh sama dia. Dek. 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 Lah. Nah, ini nih. Ah, baru ngasih ide, main pergi aja. Mana cepet bener lagi. Aduh. Maaf, Edren. Lu mau kemana lu? Kapan lagi sih? Lu kagak narik? Ini gua lagi mau ke pangkalan. Ya udah tinggal ke pangkalan. Ntar dulu. Apaan sih, Drun? Perasaan. Lu kayak dokter lu bolak-balik bibir gue tekak-tekuk, tekak-tekuk lu. Perasaan kayak sering nabrak gue lu. Badrun, lu pikir pakai logika? Nggak mungkin lah, tusukan lidi nabrak gentong air. Pasti kan gue yang jatuh, nggak mungkin lu yang jatuh. Gimana sih lu? Beneran, Dek. Dari postur badannya sama sama istri nabrak gua. Jangan-jangan lu. Ah, gua udah tahu pasti lu akan bilang, jangan-jangan lu superhero kan, Dek? Ah, lu ngayal mulu. Badrun, lu udah bewokan kumisan. Imajinasi lu masih kayak anak kecil aja, lu kayak si Narji. Bang superhero! Tuh, baru diomongin udah pada dateng. Tumbenan lu, Ji, hari Minggu bawa-bawa tas. Ya, Bang, kan karungnya hilang, Bang. Nah, Bang, ini topengnya, Bang. Nah, ini Bang, topengnya. Abang kebiasaan kalau kemana-mana lupa pakai topeng mulu. Oh. Wah. Ya. Sarap lu berdua ya. Haji, hampir aja gue ketahuan masih Badrun. Makasih, untung ada lu. Hah. Shit. Superhero. Superhero berubah. Bang superhero. Kemana dia? Aduh, kemana lagi tuh orang? Udah pada jatuh lagi. Kemana nih, Cungkring? Lagi-lagi operasi kita digagalin sama si Cungkring. Iya, itu gara-gara kalian tuh nggak lama banget dorong. Kamu sih, Mar, lambat. Lah kok inyong babayi, Cak. Lah Udah. Sekarang mendingan kita pikirin deh gimana caranya kita ngalahin si Cungkring itu. Ada ide nggak, Mat? Aku ngeblank. Sabar Bu, sabar tuh juga ketemu. Gimana mau sabar, Pak? Itu anak saya satu-satunya. Ya sabar. Pak, anak saya, Pak. Alhamdulillah. Ya Allah, anak saya. Alhamdulillah. Ya Allah. Alhamdulillah. Dek, makasih ya udah nyelamatin anak saya. Bu, jangan makasih sama saya. Soalnya bukan saya yang tolongin, Bu. Sama siapa dong, Dek? Itu orangnya, Bu. Bang Superhero. Makasih ya, Bang Superhero. Udah nyelamatin anak saya. Iya Bu, sama-sama. Maksudnya apa ya Bu? Sebagai tanda terima kasih udah nyelamatin anak saya. Bu, nggak usah, Bu. Kita nolongin orang ikhlas kok. Nggak perlu imbalan apa-apa. Saya juga ikhlas kok. Ya udah Bu, sekarang anaknya boleh bawa pulang. Kasihan nangis terus dari tadi. Ya udah deh. Makasih ya, Dek, Bang Superhero. Iya halo Bang. Weh, mana lo? Gue mau nyita nih. Bang, kasih waktu lagi dah Bang. Pan Abang tahu, ntar kalau HP ini ditarik Bang, Abang ngubungin saya kemana coba? Ah, berisik lo, ngajakin bercanda orang gue serius nih. Bang, siapa yang bercanda? Saya juga serius ini Bang. Berani lo sama gue? Ya, gue berani lah. Secara suara lu doang yang kedengeran. Ajakin ribut lo. Ya, gue nggak takut sama lo. Ayo, ayo. Ah, lu pikir? Cang, maaf Cang. Iya, maaf Cang, saya pergi Cang. Cang, saya minta maaf Cang. Iya. Mau kemana lo? Gue cuma mau ngomong sama lo bentar. Oh, bilang dong Cang. Rino kirain Cang mau marah-marah gara-gara saya nelponnya teriak-teriakan di sini. Ya enggak lah, lu lagi. Ustadz gue kan bilang, kita harus mampu menahan amarah. Iya Cang. Tapi ngomong-ngomong ngomongin apaan Cang? Nah, Rino ngerti nih. Pasti nggak jauh-jauh dari Teh Santi kan? Nah ini nih, gue demen ngomong sama lu. Belum gue ungkapin perasaan gue, lu udah tahu apa yang mau gue omongin. Iya dong. Iya, jadi begini nih No. Aduh. Kira-kira Teh Santi marah nggak sih sama gue? Sebelum Aye kasih tahu jawabannya Cang ya. Nih Cang, kan di mana-mana sekarang kagak ada yang gratis Cang. Ya Cang ngerti lah. Oh. Iya, tenang. Stop Cang. Ya. Gimana sih? Tadi lu yang minta. Terus mau gua kasih lu yang stop. Jangan cash juga, Cang. Songong lo. Urusan begini aja minta ditransfer. Bukan begitu maksudnya, Cang. Saya kagak bisa nerima duit gitu aja, Cang. Ya minimal ada timbal baliknya gitu, Cang. Maksud lu? Saya terima deh, Cang, tawaran Cang semalam kerja di mari. Oh, kalau gitu lu gue terima langsung kerja di sini. Beneran, Cang? Ya, iya. Alhamdulillah. Terus gimana? Kita nggak setuju. Ngapain Rino pakai diterima kerja di sini sih, Bang? Nganu Bang, bener katanya Jabrik, kan sudah ada kita berdua. Ngapain nambah orang lagi? Wong yang ada kayak Dede aja sering telat. Nah ini nih, kerjaan cucian motor lu ada yang mau bantuin, lu malah protes. Bukannya gitu Bang, kita berdua tuh nggak yakin kalau Rino bisa kerja di sini. Emangnya kamu bisa cuci motor? Iya Bang. Nah itu udah tugas lu berdua buat ngajarin yang baru. Wih, ngajarin? Wah, ini kan lingkungan kerjaan, Bang, bukan sekolahan. Masa ngajarin? Nah, itu tuh, ya. Ustadz gue bilang, kalau punya ilmu yang bermanfaat, jangan pelit. Bagiin, biar berkah hidup lo. Oh, dengerin apa kata Cang Apis. Over saja kamu. Ah, udah, Rin, lu ganti baju. Ajarin dia ntar. Gua dalam dulu. Nih, Cang. No, sini. Habis kamu ganti baju, cuci dua motor ini. Loh, kok? Lah. Nggak denger apa kata Bang Apis tadi. Tuh. Iya, tapi kan... Udah cepet. Iya. Kalah kan? Kalah. Sini. Ibu nelfon nih. Halo, Pul. Assalamualaikum, Kak Dinda. Waalaikumsalam. Ibu boleh minta tolong nggak anterin Rohim ke rumah sakit? Hah? Rohim sakit? Kalau dilihat sih badannya lemes, Kak. Anget. Mana Bang Dede nggak ada lagi. Emangnya Mak Oni kemana, Pul? Kalau emak ada, Ibu nggak bakalan minta tolong sama Kak Dinda. Ya udah deh, gue kesana sekarang. Tungguin ya, gue jemput. Iya, Kak. Makasih ya, Kak ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Din? Oim sakit. Gue mau ke rumah Dede sekarang deh. Din, investigasi belum keluar loh. Gimana kalau lo jalan sendiri? Ya udah deh, gue naik taksi aja. Gue turun depan nih. Nggak apa-apa. Gak usah basa-basi kalau nggak mau nganter. Ya elah gitu banget. Udah sini aja ya. Iya. Dari mana sih pagi-pagi? Dari rumahnya si Dede. Sebenarnya si Babe mau bilangin si Dede biar ngejauhin anak kita si Narji. Terusan udah. Ya, begitu lihat rumahnya jadi nggak tega. Ternyata si Dede itu orang baik. Dia rajin beres-beres. Dia perhatian banget sama adeknya. Dia juga bisa masak. Pokoknya dia tuh bisa gantiin emaknya deh kalau emaknya kagak ada di rumah. Ya Allah. Berarti selama ini kita udah salah ya. Selama ini kita udah seujon sama dia. Nyak, Be. Mana aja sih lu? Tahu gak, Be? Nyak, tadi saya habis ngawal bang superhero. Habis nolongin anak kecil yang pengen diculik sama penjahat. Superhero mulu ceritanya. Nggak ada cerita lain apa? Tahu lu, nggak ada cerita lain apa? Mau sampai kesel? Mau mak terus? Hah? Mau mak kering gini? Hah? Mau mak terus sampai kering gini? Hah? Hah?